Aasianni sisamanngormat søkabelitaarnissaq pillugu nalliuttorsiutigineqarpoq. Søkabeli 2009-mi Qaqortoq aqqutigalugu Nuummut apissinneqartoq maanna Nuummiit Maniitsumut Sisimiunut Aasiannullu siaartiterneqaleruttorpoq. Internetsip sukkanerulernissaa nunatsinni sulissutigivarput tamannalu anguniakkat annertuut tassaniillutik. Taamaattumillu ullumi meeqqat inersimasut utoqqaallu ilagalugit taamatut kaffillersinnaagatta, nuannaaqaagut takkukkassi. Aasiammiu Naja Kabelip atorneqalernissaa neriuuteqarfigaa. Neriuppunga ingerlalluassasoq. Aningaasaasorujuugami taanna. Aqqulluttaarneq. Takuteqqaarama portaannguani tunitikkama mamakujusakkamu. Hans Peter siusinaarluni utoqqalinersiuteqarami internetti atorunnaarsimavaa maannalu søkabeli atuutilerpat internetti atoqqilissanerpaa? Takussua. Qanoq ikkumassanersoq. Joo. Kisianni atorniarukku aamma annertungaatsiassagami. Aasianni ikaarsaariarnermi ataatsimiititaliami siulittaasup Ane Hansenip Aasianni telefoneqarpaalermat eqqaamasini oqaluttuaraa. Siullermik telefonersinnaanikuuvugut maani illoqarfiup iluinnaani. Eqqaamasarpara. Aatagigaluarasakkak. Nunatsinni illoqarfiit akornanni oqaloqatigiittoqarsinnaaleqqaarmat. Panimminut Nuummiittumut asasaminut sianerami qanoq persuarsiortigisoq. Taavalu ila eqqarsaatigigunarlugu qanoq ungasitsiginera oqaluussami. Nipini tamaat oqaluuppaa. Hallo! Nipitoorujorujussuarmik taamatut oqaluppoq takorloorunarlugu ila Aasianninngaanniit Nuummut qanoq ungasitsigisoq. Massakkut ullut tamaat sukkuugaluarpalluunniit uatsinnut isiginnaartut oqaluussinnaalernikuuvugut. Alloriarneq angeqaaq aamma telekabeli maanga apissippat atuutilerpallu suli annertunerusumik iluaqutissartaa misilingilerumaarpagut. Avannaatalu iluliaqarnera pissutigalugu søkabeli Aasiannut killitsinneqarpoq decembarimilu atulersinneqassalluni. Tassa Aasiannut apuutingajalerpoq, sapaatip akunneri tullii ingerlanerini apuuttussaavoq. Kisianni sunniuteqarumaarpoq decembarimi. Tassa imaappoq decembarimi nunatsinni maannakkorpiaq innuttaasut 37 procent sukkasuumik imatut sukkanerusumik Nuummiissut sukkatigisumik internetteqarput. Kisianni decembarimiit innuttaasut 80 procent taama sukkatigisumik internetteqalersinnaapput. Tamatuma kingorna Radio K1 sakkortusaaviit aqqutigalugit Aasianniit Ilulissanut Uummannamut Upernavimmullu internetti siammarterneqassaaq. 2020 tungaanut suliniuteqassaaq assigiinngitsunik ilaatigut imaatigut kaapili sakkortusaaviit allallu suliarissavagut. Taamaasillutalu 2020-mi innuttaasut 92 procent assigiimmik sukkasuumik internetteqalissapput. Aasiannilu søkabeli atuutilerpat. Søkabeli atulerpat tassa internetti sukkatsinnerussooq taavalu annertunerulluni imaat atuisinnaanera. Nuanneqaaq innuttaasunut tunniussinnaasagut annertunerulertussaaneraat nuannaarutigeqaarput. Alfred Aasiammiu internettimik atuisuusoq isumalluarpoq. Tassa qilanaarivara atulersinnaanissaq. Tassa akikinnerulaartumik aamma takorusunnarsilerami. Imaqqortuunik gigabytesinik Facebookikut tamakku nuannarisarakkit isiginnaarlugu. Massakkut 15 gigannguaq taanna naammaqqatunnermut qaammammut. Anginerusinnaanngornissaanut neriuppunga akinikisinnaaguna imaqqortusisinnaaguni qanoq iluaq. Assut iluarusussaqaat tamarmik ilimanarpoq atorluarneqartorujussasoq. Nuanneqaaq, nuanneqaaq Aasiammiut peqataalluarmata aamma nalliuttorsiornermut ingerlaannaq aallartilerluta inuppassuit takkupput, seqinninngikkaluartoq peqataalluarlutik nuanneqaaq aamma neriuppugut Aasiammiut nuannisarsimassasoq. Akuliarusersuarmi Qaqqaq Kangilleq ukiut 79 matuma siorna 1938-mi eqqumiitsuliortorsuatsinnit Hans Lyngemit savaatilimmiillu Henning Lundimit Aqqaluamit qaqineqarami aatsaat qaqineqaqqippoq. Ajoqersuisut, immaqa ukua Noorlika ajoqersuisut Aalluvitsiminngaanneersut qaqeriarsimagaluaramik. Taava oqarsimagamik ima qaqineqarsinnaanngitsoq. Taava Hansinnguaq aalajangersimapput kalaallit akitsukkimallugit. Taavalu kalaallit inuusuttut anguniakkaminnik sorsuuteqarluartarniassammata maligassiorumallugit qaqiniarlutik. Qaqiffiit tassa tappavunga samuunaarluni ugguunaarluni ugguuna taava ugguuna qummukarama. 53-inik ukiulik Johan Hansen aamma Johnsonimik taaneqartartoq qaqqanut sivingasunut qaqinissaminik nuannarisaqarpoq. Meeraalluta eqqaamasara atuarma annajaqarnik qaqinikuusoq. Tassami qaqinikuusimallutik naluara immaqa tassani killermik. Taatereerama aqqusaarnikuuvoq. Taava periarfissaqaqqissaarnikuunnginnama qaqiartortarnissaanut arlaleriarluta taakani naqqaniittarnikuuniaralerpunga kisianni angalaqatissanik amigaateqartarluni. Tassa kiisami taanna kulla attavigeriarakku qaqerusussinnaasoq. Immaqaluunniit ingerlaqataasinnaasoq. Taamaalilluni iluatseriarmat taanna piffissaq torrallariataarparput niuisseqqileriarama. Johan Hansenip Kujataani qaqqat ilisimaneqarluartut ilaat Ammassiviup kanginnguaniittoq akuliarusersuaq 1655 meterinik portussusilik septembarip aappaani qaqivaa. Tassa niorinnerujukkallaramallu piukkuttarnikuuakka qangali. Taava niorlulerama assut uggorisarlugu qaqinngitsuugariakka taanna. Taava uku Uunartik, timaaniit aamma qaqqat taakku assut uggorisarlugit qaqinngitsoornikuuakka. Makku pingaarnerima eqqatsinniit qaqiortoqattaartarnikuuakka taanna amigaatigisut ikkakku. Johan Hansenip qaqqani qaqisimasaani illerfissalik portunersaavoq 1752 meterinik portussuseqarami. Akuliarusersuaq 1655 meterinik portussuseqarpoq. Portulaartini tassa kingitsit tamakku, kingitsikkiit, sulussugutikkiit, kiinaalikkit, sermersuut, nalliuppaat kujatinnguaniit. Killavaat, qanormaanna Igalikutsinnguani. Illerfissalik. Taava ilimmassuk qaqerusuttarlugu aamma siulleq qaqinngilara taanna. Taava taanna maannakkut tassa qaqerusunnerpaasara akuliarusersuaq. Kiisami qaqeqaara. Uanga nammineq oqarluaannarama qaqisinnaanera qularivara. Aamma taama nangiasuutsinnginnama. Taava Ujuaap Johnsonip qaqimmagit uanga nuannaarnermik kisimi qaqissorsuasiinnaavunga tassami, ulluni nutaanerusunik qaqineqaqqunerma aamma. Tassa oqarput niorlullutik. Inunnguuseriakka niorlunnaq. Naa, nukappiararsuasiillunga aamma ataatsimut ukioqarlunga illermi, illit silimmik peroriartorama anaanani alliippa. Illerminngaanniit pissittarsimanerma aamma siffissakka aseruutoorlugit pisissinnaajunnaarsimagaluaruma. Taava tassa taama Nuummiisimavunga. Taavaniillunga marluk tungaanut immaqa ukioqarlunga taavaniisimavunga, marluliisimavunga taavani tassa peqqissarlunga. Johnsoni 5 timit qummut ingerlareerluni ammut ingerlanermini ilungersungaatsiarsimavoq. Kusti ipua imaateralugu iluaqutigalugu ammukartarami sivingavallaaraangat ujaraalugu sakku. Aamma napisoorak maanna anaallunga ugguuna pullalaarpaajuvoq. Naggataatugummi taakku aap iluaqutigivakka napineeqaneraatigillu. Qasiinnarmik qanga taamaanerpunga. Qasingaarama ammut qasuersertarlunga ilaanni taakku ajaapitakasiit ajappaarutigalugu. Ammut atigarlunga qanga qaqqagummi apuusuunga. 3 timersuasumik missaani ammukarpunga. Taarsisorlu naqqani apuuppunga sissamut. Ajornani qaqimmat nuannaakuluuqqaanga kisianni aamma attavilimmi ammukarluni perpallamik ingattarlunga nuannaarpunga. Tikimmi qanoq paasigakku qaqisimagaa utertorlu ajornanili qanoq iserpit? Taava tassa tassani ilakka isigitillugit uaartorpunga. Nuannaaqigama. Qasimagarsuus tassa. Kullamik oqaluullugu oqarpunga. Eqqoqangaatsiartunut tungaanut tassaarpasiuinngilaq. Sapaatip akunneri pingasut sinnilaarlugit matuma siorna sapaammi aggustip 13-ianni seqinnarissorsuugaa. Taseq Nalunnguarfik inuppaalussuarnit isiginnaariarfigineqarpoq. Qamuteralattartut peqatigiiffiat Qamuteralaat misiligutaanngaartumik tatsimi qamuteralannik sukkaniutsitsimmat watercrossimik taaneqartartumik. Isiginnaartarsimavugut Canadami, USA-mi, Sverige, Norgemilu taanna watercross ingerlanneqartartoq ukiut tamaasa. Taamaasillu eqqartoriaratsigit pileritsassimavagut Kalaallit Nunaannut apuutikkusullugu. Qamuteralaat arfineq-marluk aallarnernut sisamanut agguataarsimasunut sukkaniutsinneqarput saniatigullu takutitsinerit ingerlanneqarlutik. Qamuteralallu apummi ingerlatissatut naatsorsuussaagami tupinnanngitsumik aallaraluartut ilaat ingerlangaarnatik kivisarput. Graadi allanngorternikuuarput imermik tulluarsarlugu. Taava sisoraatai qullarnikuuagut. Taava saniatigullu motoria isigigaanni makku silaannami isaaffia amerlanerusut. Tamakku matoortiterneqarnikuupput. Taamaalillutik ilai kivinatik ingerlalluarsinnaasarput. Qamuteralaalli nipitoqaat sukkaniutsitsinissarlumi pisussanngormat internetsimi inuit attaveqatigiittarfigisigut aaqqissuussaq uparuarneqarpoq Nalunnguarfik qeerlutuunit piaqqiorfigineqartarmat neriniarfigineqartarlunilu. Uagut siunertarinngilarput qamuteralanninngaanniit uumasunik innarliinniarnissarput. Tamakku soorunami sillimaffigalugit aamma immikkut qaqissimavarput. Aaqqissuussinissaq sioqqullugu Pinngortitaleriffik paasiniaaffigineqaqqaarsimavoq. Taseq qeerlutuut piaqqiorfigisartagaat neriniarfigisartagaallu sukkaniutsitsinikkut innarlerneqassanersoq paasiniarlugu. Aamma taanna Naturinstituttimi eqqaaneqarmat, uteqqittuaannartut nerisaqarfigisimappat namminerlu uteqqiffigisinnaagaat. Utaqqiisaasumik immaqa tatsit allanukarallariarlutik. Taava kisianni tassa paasisagaat naapertorlugit qeerlutoorparujussuup Nalunnguarfimmiiginnarput. Uparuaasut aamma ernummatigivaat tatsip orsussamik mingutsinneqarnissaa. Tamannali aamma sillimaffigineqareersimasoq qamuteralattartut siulittaasuat oqarpoq. Misissorsimavarput naatsorsorlugulu unamminermi ataatimi kaajallaanermi tassani immaqa naatsumik oqaatigalugu taakku 2 minutsit iluanni kaajallannerup iluani naatsorsorsimavarput orsussaq benzinaq uuliarlu qanoq annertutigisoq atorneqarnissaa. Taakkunani taava piumasarisimavarput unammeqataasunut benzinaq uuliarlu aalajangersimaqqissaartoq atorneqassasoq. Taakkulu aallannginnermi immikkut dommeriliorsimavugut. Taakkulu dommerit tassa akisussaaffiginikuuaat taakku eqqumaariffigineqarnissaat. Tamakku eqquutinneqarput tamarmik aamma upalungaarsimanermut malittarisassagut tamarmik eqquutinneqarlutik. Sillimaniarnerlumi sallerpaatinneqarsimasoq isiginnaarlugit takuneqarsinnaavoq qamuteralaat kivigaangata erngertumik qaqinniarneqartarmata. Gummibådit tatsimi aallertussat ATV-llu nunamiit nusutsisussat sukkaniuttoqarnerani piareersimajuarput. Tassani aalajangersimavugut qamuteralaat tamarmik allunaasaqassasut puttaqateqarlutillu. Taava imaaliallaannaq nunamut qaqinniassammata. Silagissorsuugami seqinnareqalunilu inuppassuit isiginnaariarlutik Nalunnguarfimmukaasimapput sukkaniuttullumi ingerlalluarlutik apuukkaangata nuannisartoqartoq malugineqarsinnaavoq. Pissangasimavugut Sisimiormiut ingammik Kalaallit Nunaat qanittukkut tigussaneraat siullerpaajummat. Tassani isiginnaartut naapertorlugit inuit soqutiginnillu takkuttut. Taanna aallaavigalugu iluarivarput aamma tulluusimaarutigaarput inuppassuarnut taamatut pisassaqartitsilluta. Allakajaanerulaamik misigisaqartitsisinnaagatta maani Sisimiuni. Takusinnaavarput inernera ajunngivittoq. Ingammik isiginnaartorparujussuuvoq taamatut nuannaarlutik isiginnaariakaaneri uagutsinnut takutikkamiuk soqutigineqarluarnera. Taava neriuppugut ukiut tulliuttuni arlaatigut amerlasoorianngikkaluarluta immaqa ataasiarluni marloriarluni ataavartumik ingerlanneqarnissinnaanera taamaasilluta Sisimiuni takornariaqarnermullu. Taamatut Kalaallit Nunaat aamma nittarsaasinnaagaluaratsigu qallunaatut taallugu ekstremsportimik ingerlannerat.